Amene mukumona pa sikirineyo dzina lake ndi Cutey B. Amene akuflowayo dzina lake ndi Cutey B. Msungwana uyu komanso uyu ndikukhulupirira kuti nkhope iyi munayionapo. Ameneyi ndi Cutey B. Mu tsiku la lero ndifuna ndikambe za Cutey B. Ndifuna ndingokupasani information yochepa imene ikhale yopindulitsa kuti mumudziwe Cutey B. Dzina lake lenileni ndi Baines Maria Bondwe ndipo iyeyu anabadwa pa 29 Julayi mchaka cha 1998. Iyeyu ndi mwana oyamba m'banja la ana 6 ndipo iyeyu anakulira ku Nancholi, kumeneku ndi ku Blantyre. Waphunzira pa Nancholi LEA Primary School ndipo anapita pa Zingwangwa Progressive Secondary School. Kumudzi kwawo ndi ku Makuta 2, kumeneku ndi ku Nkhotakota kwa TA Malenga Chanzi. Ndipo iyeyu anayamba kuyimba mchaka cha 2016 kufikira musiku la lero akuyimbabe. Iyeyu anaziwika kwambiri pa makosana pa nthawi imene analowa nawo pa mic battle. Iyeyu anawina, koma poyambirira asanapite kumeneko atalumikizana ndi amakosana kuti akayimbe freestyle, anamuphwekesa kwambiri, ankamuphwekesa, ankamuzembazemba. Mu nthawi imene ankayimbirako koyambirira ndikuti freestyle session inali itatha, anamuza kuti adikire ya next year, koma mwamwayi kunapezeka kuti walowa nawo rap battle imene anali kuponyezana ma freestyle ndi anthu osiyanasiyana mpaka na iyeyo anawina. Ende mukamaonera ma video ake pa makosana, anthu ambiri amaonesa kwambiri chidwi chokonda ma flows ake. Atangomaliza battle imeneyo adayimbapo nyimbo monga Udindo komanso nyimbo ina ya Misonzi yomwe kwa iye ndi real life story. Iyeyu amafuna nyimbo zake zisinthe miyoyo komanso anasankha kuyimba chamba cha hip hop popeza kuti ndi chamba chokhacho chimene chimafikira achinyamata ochuluka. Cutey B adakaphunzirabe school ndipo ndi ophunzira wapa Progressive Health Care Institute, imeneyi ndi medical pharmacy. Mchaka cha 2024 Cutey B anayitulusa nyimbo imene anayimba ndi Hyuko, nyimbo imene amati MG1. MG1 ninkhani zina sanga kale MG2 fusani price MG1 ndi mwini zintu tawi zose Nyimbo ya MG1 muli uthenga wamphamvu umene ukupita kwa achinyamata makamaka asikana kuti adziwe kukhala MG2 ndi another word yokhala hule. Mapeto ake ndi matenda, mapeto ake ndi mimba zimene nthawi zambiri zimayikiza m'miyoyo chifukwa chokuti ngati mwamunayo wafuna kuti akusiye amapezekano kuti ukuvutika ndi ana pakhomo. Nthawi zambiri moyo wake umakhala osalemekezedwa mu society. Iyeyo anasankha kupereka uthenga umenewu mu njira yoyimba nyimbo ndiyo kuti anthu ambiri uthengawu wafikire. MG1 ndi dolo. Mchaka cha 2024 mwezi wa February a Cake O'Clock analengeza pa tsamba lawo la mchezo kuti amusankha Cutey B kukhala ambassador. Cutey B ndi oyimba amene luso lake likupitirira kuchokera mu nthawi imene anayamba ndi cover imene inkangomveredwa kwawo kokha ku Nkhotakota kufikira pamene akumayimba nyimbo zimene zikumamvekanso pano dziko lonse la Malawi. Ma freestyles ake kumakosana komanso pa Made on Monday akusimikiziratu kuti luso lilimo. Iyeyu ndikukhulupirira kuti kukubwerako azafika pa position imene sazaziwikanso kokha ku Malawi koma internationally. Ngati mukukhulupirira kuti Cutey B ndi dolo, bwanji mutachita subscribe. Oneraninso video ina imene ili pa screen. Dzina langa ndine Sam Mavita, ndimapanga ma videos osiyana-siyana pa YouTube. Until the next video we're gonna do it. See you.